Wai. Wai. Hai. Wai. Lah, lah. Bener pisan nih. Lakinya. Lu yang ngadepin dah. Lu tukang utang lu yang kemarin aja lu belum bayar. Yang ngadepin dah. Kan lama-lama gue injek juga nih. Ya, kan. Saya diajakin sama ini nih. Hai, gua meninjak sama dia tuh. Utang mulu. Saya diajakin. Ya elah Bang Buyung, besok juga saya bayar. Udah sekarang mau apaan ya lagi lu? Kopi, merokok setengah. Bungkus. Ya elah. Bungkus. Utang mulu kemarin aja lu belum bayar lu ah. Besok saya bayar. Tenangnya ngapa sih? Elah. Ah, Terus ini apa? kopi siapa kasih saya? Ah, kopi bekas kita dikasih. Lu mana sih? Lu Duduk sini nih. Ya udah Ah, jangan pakai elah. ribet-ribet amat. Ah, lu gimana urusannya Joy? Urusannya gimana? Kakak belum ngopi belum bayar-bayar kemarin aja yang utang lu belum bayar lu. Lah, itu kopi siapa itu? Tahu. Lalu main uyup aja. Lah, gua mau dikasih dia. Sok, Orang mau begini Bang Buyung. Bikinin aja, catet aja. Dan nyatet aja mau gampang Joy. Lah, kalau kagak dibayar gua mau belanja buat apa? Kapan? Lah pokoknya mau Bang Buyung sama saya mah tenang-tenang aja dah. Masalah. Gua mesti makan tenang apa? Lu Ya. bagaimana sih urusannya Joy? Pokoknya sama saya mah tenang-tenang aja, lu ngobrol apa? Gua nggak ngikut-ikut gua. Lu ngapa sih? Sama aja. Kirain kuahnya lakinya. Sama aja Diki gua begitu juga. Lah sama dia. Ah, ngutang juga di Gua, balik. gua ada catatan gua ada. Itu aja belum bayar nih ini. Gua ada catatan. Romane orang laut lagi ditegor. Lah biarin aja. Gila. Temen. Sekarang mau gimana nih? Bagaimana gimana orang duitnya kagak ah. Lu bayar dulu yang kemarin, baru gua kasih kopi. Hai, DP aja dah. DP-in. 2.000. Nah, kali bisa Om Buyung saya DP-in 2.000 ya. 2.000 yang kemarin aja lebih dari 2.000 Joy, lu gimana lu urusan lu? Ah, lu ngajakin lagi yang kesini. Lah. Lakinya bisa Warung, nang jaga. warung, Lah, warung yang lain aja, warung yang lain. Ah, lah, jadi ceritanya kagak dikasih nih. Ya, ah. Ya, pelit banget tuh. Malas gua. Wah, gua malas ya gua harus lagi. Oi, dah. Oi. Ah, Malas dah.